King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing kapayapan at lugud ning Dios manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Umpisan taya pu iting kapagmasusyan king mipnung katahimikan. Manyawad tamung pakalulu king Dios, at sisian tala pu ring kekatamung kasalanan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, alang-alang karing meritu ning pamailasa ning bugtung mung Anak, pagkalaman mu kaming panibayung sikanan, uling ing sarili ming kaynan alang darala kekami, nune mu puang kabiguan, king arapan ding dakal a kaligaligan a daralan mi. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo, a Anak mu, mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Oini ing talasuyu ku a antabayanan ku, ing pinili ku a bina kung katulan. Kakasian ke king Espiritu ku, ba nang idala ing tune katuliran karing bansa. E ya kukulasyu, ni e ya mamulyu, ni e ya mitatas a bosis karing dalan. E ne papaklian ing timbung mebalbal na. Ni e ne papatdan ing andap-andap a simsim. King mipnung katapatan, ipairal na ing tune matulid. E ya urung sulung a lub, ni e ya masira lub. Anggang e na aitatag ing tune matulid keti king labuad. Ing batas a tuturu na, ya ing paninayan da ring king bebe dayat malat at karing pulu. Anti pin keni ing sasabian ning Dios a Ginu a miklalang karing banuang sapin-sapin at milaladlad kareti, a minye ubug king labuad at king sablang manibatan kaniti. A minye pangisnawa karing taung manuknangan kaniti, at bie karing sablang gagalo babo niti. Aku ing Ginu, inaus da ka ban ing matulid ipamingwa mu, tinaid da ka gamat at inubug da ka. Tilduan da kang anting pekatipan ku king meto balen, at maging metung kang sulu para karing Hentil. Ba mu lang ibuklat a mata ring bulag, itimawa mu la ring atyu king sukulan, at ibulus mu la ring atyu king sukulan ning sukulan lalam ning gabun. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ipagkibat tamu pu, ing Ginu ya ing sulu ku at kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sulu ku at kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sulu ku at kaligtasan ku. Ninu ing pitakutan ku? Ing Ginu ya ing kuta ning bie ku. Kenu ku mu tumakut? Ing Ginu ya ing sulu ku at kaligtasan ku. Neng lalapit la ring mangarok a tau, ba rang laklakan ing laman ku, ila kabud, ilang kasalang ampon kalaban ku, ring mangaragsa la ampon manganabu. Ing Ginu ya ing sulu ku at kaligtasan ku. Agyang libu-libu la ring kukubkub kanaku, e ya mitakutan ining pusu ku. Agyang sagupa la kanaku king labanan, e ku pa murin milak kapanaligan. Ing Ginu ya ing sulu ku at kaligtasan ku. Ini ya ing panwalan king matibe, tangalan ku ing kayapan ning Ginu king labuad da ring mabie. Ibili mu ku king Ginu ing tiwala mu, tatagan mu ing sarili mu, siknangan mu ing lub mu, wa, ibili mu ku king Ginu ing tiwala mu. Ing Ginu ya ing sulu ku at kaligtasan ku. Talakad ta pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Bapu, Ari mi, ika mung bukud ing mapanupaya karing pamikasala mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Anam a aldo bayu ing Paskua, i Jesus minta ya Betania, balen a karinan nang Lazaro a pepasublian nang mebie. Migsadya lang pamisulu-sulu para kaya karin. I Marta ya ing migsilbi karela, at i Lazaro metung ya karing kasulu na king lamesa. I Maria, linub ne ing metung a librang larung nardo a binangmal, uling alang samut, at kiskas na la kaniti ring bitis nang Jesus. Saka na la pinulis king buak na. Sinangalngal king kabilugan a bale ing banglu ning laru. Dapot i Judas Iscariote, metung karing alagad na, a ya ing manganyaya kaya, ngana, "Bakit ing larung iti e na namu pisaling 300 a denari, at ing abli pamie na sana karing pakakalulu?" Sinabi na iti, e uling masabal na karing kalulu, nune uling mapanako ya, ya ing tatalan king bulsa at kukupit ya karing kualtang babaldug da. Inya i Jesus ngana, "Paburen ye. Sinikap na iting pabanglu para king aldo ning pangakutkut ku. Kayabe yu la kapilan man ding kalulu, dapot aku, e yu ku kayabe kabang-kaba." Samantala ding makadakal a Judio, abalitan da king atyu karin at dinatang la e mu pauli nang Jesus, nune ban akit ya naman i Lazaro a pepasublian nang mebie. Kanita ring pamuntuk a pari, tingkaring paten din man i Lazaro, pablasang king uli na inya ring dakal a karing Judio, memaglako la karela at meniwala la kang Jesus. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Magrasyang bengi pu kekayu ngan. Sige pu, paki-greet ya pa pu ring kasiping yung, "Hello, kapatad, masaya ku uling kasiping da ka." Sige pu. Masaya naman pu kanu. Atyu tana pu ngeni king kareting linub tana king banal a paruminggu, keng Lunes Santo. Minsan pu, kabang mamangan ku keng metung a fast food, kayabe ku pu reting kakaluguran, atin pung kakalbit, kakalbit ya pu kaku. "Kuya, kuya, panggamot lang po ng anak ko." Siguru pu ikayu, denasan yu namu naman ta, kabang mamangan kayu karing fast food, atin pung magtindang ballpen, atin magtindang nanu-nanu, candy, o kaya atin mamalimus keka. At anya pung minsan pin, o ining kening Chowking, kening intersection, atin pung kakalbit kaku at ngana, "Kuya, kuya, panggamot lang po ng anak ko." At ini pung kaluguran ku metung, kayabe ke pu mamangan, atyu ke pu keng metung a table. Dimdam ne pu ining manyawad. Tapos sabi na, "Dinan mo na, ngana. Bigyan mo na yan para umalis na. Dinan mo na, ba neng mako." Kabang pung gaganakan ke iting karanasan, aganaka ku pu at meging malino kaku, ikit pu, that not all giving is an act of generosity. Ali e gana-ganang pamamie dapat kayapan. Hindi lahat ng pagbibigay ay kabutihan. Bakit pu, Among? Because sometimes, lawan ya pu, you give para magpaalis. Dinan mu na yan. Ba neng mako. Sometimes you give because sobra-sobra kaya ka nagbibigay. Sometimes you give kasi may kapalit. Kaya nga, malinaw na malinaw that not all giving is an act of generosity. Hindi lahat ng pagbibigay ay gawang kabutihan. Pakananu pu wari ing tune pamamie, Among? Lawan tala pu ring pakibat karing karakter king Ebanghelyo. Ing Ebanghelyo tamu pu, apin itang i Maria, tigtug na ing danu, ing pabanglu king kabitisan nang Jesus, at saka na pu pinulis king buak na. Lawan tala pu ing pakibat na pakananu ya pu wari ing tune pamamie, Among. Nung lawan tala pu ring karakter, atyu ya pu i Judas, ing magtaksil kaya ngana ning Ebanghelyo. Nung lawan taya i Judas at kutnan taya, "Judas, makananu ing pamamie?" Ing pamamie nang Judas, nung iyang mamie, iya itang mamieng mangwenta. Kukwenta na ing bibie na. Bibilangan na ing bibie na. At kakadwa, nung lawan taya ing kakaduang karakter king Ebanghelyo, i Maria naman, a kapatad nang Lazaro at i Marta, iya itang taung bibie ya, agyang alang mitagan kaya. E la maibug dening e la lawan ing presyu, lawan na ing ulaga na ning tau. Makanini ya pu i Maria. Unan taya pu ketang mangwenta. E tala pu buri reng taung mangwenta. Pikakasama ning ugaling mangwenta. Kareng mikakapatad, potang ing obra king bale, pipangkwentan, mimua ya ing ima. E ko mipangwenta, ngana. Uling ing mangwenta, e la maibug mibulus king gamat na ring bibie na. Karanasan pu ning metung a pengari, at nung atin pung anak keni a magobra na, metung pung karanasan potang ding ikayung pengari, didinan da na kayung pera ding anak yu, atin pung makanyan, dinan deng pera ing pengari da, potang kai potang megisa na la ring binye na, potang kai magparamdam ing pengari, ing pakibat ning anak, e wari dinan da ka pa last week. E wari, binye ko pa keka inyang milabasan aldo. Nukarin mo dela ring pera mu? Atin pung makanyan a anak. Binye la, pero pantunan do reng binye da. Nukarin mo dela? Nya pin, mabayat pu ing mamie king taung makwenta. Apin pu ita ing mumuna, ing makwenta. Kakadwa, ing taung e lalawe king presyu, lawan na ing ulaga na ning tau. I Maria, o ining gewa na. E wari pu deng ima, anya misan atin metung a ima, linapit kaku ngana, masakit ya pu ing anak na, Among, kung mabie ya mu pu sana, agyang mangalulu ke pa. Detang makasadyang magisan at kagisanan, para king taung karelang kaluguran. E mu man bilangan nung atin man masayang, ing lawan mu nung pakananu me katindi kaluguran iting metung a tau. Kalupa pu king milyari king ebanghelyo, i Maria, bilus na ngan ing mangakamal a pabanglu. Uling linawe na nung pakananu ya ulaga itang taung pibulus na na karin. E kalupa nang Judas, antimanu nanu linub king isip na, mengwenta ya. Kinuwenta na magkanu itang pabanglung a ita. Antimanu binilang ya. Antimanu kesayangnan ya. Nya pin pu tutu ing amanwa nang Mother Teresa of Calcutta, ngana, "The true generosity is not how much you give, but how little you keep for yourself." Ing tune pamamie, ala king karakal na binie mu, atyu king nung pakananu karitak ing tatagan mu para king sarili mu. Apin pu ita ing sukatan ning pamamie. The true generosity is not how much you give, but how little you keep for yourself. Nung pakananu karitak ing tatagan mu para king sarili mu. Nya pin, malino kekatamu ngeni. Potang mengwenta ka, at potang memilang ka, e ya lugud kanita. Uling nung kaluguran me ing tau, ala yang katumbas a presyu. Nung kaluguran me ing tau, ala yang katumbas a presyu. Hello. Akin na ba? Kapilan man nang ika mangwenta, at kapilan man e me kikwentan ing taung kaluguran mu. Uling, nung kaluguran me ing tau, ala yang katumbas a presyu. Kakadwa pu at katataulian. Atin pu mekakua king atensyon ku kening gospel tamu. E ku pu balu nung dimdam ye ing phrase a ini. Bayu ya pu mayari ing ebanghelyo, ngana pung Jesus king English, ngana pu, "You do not always have me." The phrase, "You do not always have me," ngana pung Jesus. Nung Kapampanganan taya ngana, "E kabang-kaba kayabe yu ku." E kabang-kaba abe yu ku. Nung pung ilage taya king sitwasyun tamu king balang metung kekatamu, ing buri nang sabian kekatamu, nung ing kwalta mawala ya, nung ing kwalta mabating ya, akit meng pasibayu at apanakitan meng pasibayu. Pero nung ing tau yang mawala at mabating, kapilan man, e mu ne asubli man. Kapilan man, e mu ne akit man. Kapilan man, e mu ne akaul man. Remember this phrase ngening Lunes Santo, nganang Jesus, "You do not always have me." E kabang-kaba kayabe yu ku. Nya pin, lulto pung malino ngeni, aliwa ring kukwentan tamung kwalta at pibandian ing maulaga. Aliwa pu ring bale tamu, aliwa ring saken tamu, aliwa ding obra tamu, aliwa ing propesyun tamu, at ding ikwa tang awards, aliwa pu reni ring maulaga. Aliwa pu ing posisyun, ali. Ninu ing maulaga? Ninu ing maulaga, Among? Ika. Ika ing maulaga. Lawan mu ring kasiping mu, ila maulaga la naman kesa king isanumang bage, kesa king isanumang kwalta a kukwentan tamung bibie karing kaluguran tamu king bie. E me asali ing bie. Nya pin tuknangan tamu pu ing pamangwenta, lalung-lalu na karing kekatamung pamilya. Isipan yu namu pu, e kabang-kaba mabie la ring pengari mu. E kabang-kaba mabie la ring anak mu. E kabang-kaba mabie la ring kapatad mu. May hangganan ang buhay. Ing pera, ing kwalta, ding bage atin tamu, apanakitan la, Akit lang pasibayu, asali lang pasibayu. Pero ing tau, potang mewala ya, e mu ne akit pa, e mu ne atalan pa, e mu ne akaul pa pasibayu. At anya pin, abalu tamu, alang katumbas a presyu ing bie ning tau. Agyang pilang milyun at milyun, e me asali ing metung a bie. Nya pin ing maulaga, ing maulaga, ika, ing taung kaluguran mu, at kapilan man ala yang presyu. Nya pin, e ko pu mipanguwenta. E tala kukwentan ding kapara tamung tau, at lalung-lalu na ring pamilya tamu. Uling potang menguwenta ka, muli kang alang kwenta arap ning Apung Ginu. Aduang bage kaniting kekatang kapagmasusyan ing tandanan tamu. Pasibayu, nung kaluguran me ing tau, ala yang katumbas a presyu. Kakadua, at katataulian, apin te itang pakatandanan taya sinabi nang Jesus ngana, "You do not always have me." E kabang kaba, atyu la ring pengari mu. E kabang kaba, atyu la ring anak mu. E kabang kaba, mabie la ring kapatad mu. Nya pin e ta mipanguwenta keting yatu ngeni. Mas maulaga la kesa king nanumang bage pipapaten tamu, kesa karing bage kakamkaman tamu at pisamsaman tamu. Uling ing bie, kapilan man, ala yang presyu. Amen. Bayu ing pamailasan na, i Maria ning Betania, linya ne ing Ginung Jesus king malapabanglung laru, antimong kapasalamatan, uling pepasublian neng mebie ing kapatad na i Lazaro. Ngeni, abe-abe tamung lumapit at sumabi king Dios, "Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi." Ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kalupa nang Maria ning Betania, ayapang ta sana king Ginu ring pekamasanting karing sarili tamu, at ding atyu kekatamu, a sukat tamung pasalamatan kaya, pauli ning ganaka ampong lugud na. Ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ding panalangin, lugud at kasuyuan tamu, maging pabanglu la sanang mumukyat king Dios, king banal nang trono king banua. Ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Panginlagan tamu sana ing pamagkunwari at e tutung pamagmalasakit nang Judas Iscariote, a gagamit mu karing pakalulu, ban takpan ing marok nang dapat. Ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ding sablang misakripisyu king bie ring inosenteng tau, ban asulung da la mu ring marok dang planu. Makiramdam la sana king siwala ning konsensya ra, at lumapit king Ginu king pamanisi. Ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Manatili tamu sanang kayabe ning Ginu king pamailasan na, at idaun ding sarili tamung kasakitan, ban ganapanan ing kulang king kasakitan nang Kristo, para king katawan na, ing banal a kapulungan. Ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O lubus mayupayang Ibpa, pagkalub mu kekami ing agampanan mi ya sana ing paruminggu ning pamailasan nang Kristo, kabang panenayan mi ya ing tagumpe na, babo ning karalumduman ning kasalanan ampon kamatayan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a makananu kang Ibpa mi, balikdan mu lang mipnung pakalulu reting banal a kararaptanan a pagmasusyan mi keti, layun linisan at padalisayan na kami, ba kaming lalung alapit ing kapanibatan mi na. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ngeni milalapit na la ring aldo ning makalunus nang pamaylasa at maligaya nang pangasubling mebie. Gaganakan mi king kareti medaiging ketasan ampon kapalaluan ning matua ming kasalang, at kareti mu rin metupad ing misteryo ning pangakabus mi. King kapamilatan nang Kristo, ding sablang anghel sasamban da ing kamalan mu, at mitutula lang alang kapupusan arapan mu, pagparalampu mi keka, ing bustan mung milauk ing siwala mi karela, nya pin kaniti, abe-abe nga mi ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimong titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamaylasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kunan ye iti, ikayu ngan, at mangan kayu kaniti. Uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kunan ye iti, ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban kanita, mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inabus mu kami, ikanta la pagligtas, ikanta la pagligtas, ikanta la pagligtas king yatu. Inya ngeni gaganakan mi, o Bapa makalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu kaniting katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ka-14, ing Papa mi, i Florentino, ing Obispu mi, ding sablang pari, lalung-lalu ni Apung Mai, ampo ding diakono at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyaun a bie ketang masalang arapan mu. King katahimikan da pu ring kekatang pusu, ganakan tala ring kaluguran tamu king bie a minuna na kekatamu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang tapat a esposo, kayabe ring nuan mung apostol, kayabe nang San Ignacio de Loyola, at ding sablang banal a mabibie kalugud-lugud keka, king kekaban ning panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. King mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, abe-abe tamung maus karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tamung Jesucristo. Ing kakanan mi sala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, at malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mi, at lain meng pamayapan ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Anting metung a pamilya ning Dios, ipakit ta pu ngeni migmusaya, ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Oyni i Jesus, ing Kordero ning Dios, yang milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, isasad na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Apung Dios ko, Apung Ginu, gawan meng malinis ing pusu ku, O Apung Dios ko, Apung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Apung Dios, O Apung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Apung Dios, O Apung Ginu. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus, hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me, and when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus, hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me, and when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Manalangin tamu. O Dios, mapamakalulung Ibpa, iti sanang sakramento mu, katmuan na kami king malablab a debosyun, king pamagmasusi ampong grasyang bubungan niting banal a kararaptanan. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bayu tayu pupusan iting kapagmasusyan, pasibayu pu, paganakan na kekatamu niting ebanghelyu, mumuna, nung kaluguran me ing tau, ala yang katumbas a presyu. At kakadwa, yang pilang milyun at bilyun pa, e me asali ing bie. E kabang-kaba mabie la ring kaluguran tamu king bie. Nya pin, mas dapat lang paulagan kesa karing bageng kekatamung kukwentan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku ya pu ring buntuk yu at manigap pu kayu king bendisyun ning Dios. O Ginu, ing pamaningat mu, ipanlualu na la sana ring pakumbaba at papanatilian na la ring ligtas ding sablang manalig king pakalulu mu. Ban ilang magmasusi karing piesta ning Paskua, E mu kambe ning pamagsane pankatawan, nune maigit pa king sabla, kambe ning malinis a pamisip. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, kambe da ring kekayung buung pamilya, ing Ibpa, Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Iting misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Magrasyang bengi pu kekayu ngan. Grasyang bengi, Among. Good evening.